Existió una luz que nunca vivió en una lámpara. No tuvo mesa debajo, ni techo encima, ni horario de encenderse. Simplemente aparecía. A veces en una ciudad, a veces en una carta, a veces en el silencio particular que deja una llamada que no se hizo, pero se pensó hacer a las 3 de la mañana. No era una luz que alumbrara, era una luz que recordaba, que hacía visible por un instante una habitación que no existía en ningún lugar, pero que ambos reconocían como la única en la que habían sido completamente reales. En esa habitación se hablaba un idioma. No tenía gramática, no tenía diccionario. Se aprendía solamente por contacto a intervalos de meses o de años. Y sin embargo, ninguno de los dos lo olvidaba. Bastaba una palabra. A veces, ni eso. Bastaba una entonación, un modo de quedarse callado, una forma de respirar antes de decir lo que no se iba a decir. Y el idioma entero regresaba, intacto, como si el tiempo entre un encuentro y el otro hubiera sido solo una pausa entre dos sílabas de la misma frase que llevaban toda una vida pronunciando sin terminar. Nadie más lo hablaba, nadie más sabía que existía, y esa era su belleza y su condena. La luz no pidió nunca que le construyeran una casa, y tal vez su potencia estaba precisamente en eso, en no tener dirección, en no gastar sus filamentos contra la costumbre, en llegar siempre como si fuera la primera vez y la última. Uno hacía su vida alrededor de otras lámparas, lámparas buenas, lámparas que cumplían, que alumbraban los platos y los hijos y los documentos firmados. Y uno era feliz, o algo que se parecía a lo suficiente. Pero en ningún rincón del cuerpo, en ese lugar que no es el pecho ni la garganta, sino algo entre los dos que no tiene nombre, quedaba la certeza de que aquella luz seguía encendida en algún punto del mundo. Y mientras existiera, existía también la posibilidad, no la posibilidad de volver, eso ambos lo habían clausurado, sino algo más pequeño y más terrible, la posibilidad de que el idioma no hubiera muerto, de que alguien en algún lugar todavía pudiera entenderlo. Hoy el horizonte está oscuro. No se apagó con un golpe, no hubo un momento. Simplemente alguien dijo una frase cualquiera. Murió, falleció, ya no está. Y el mundo siguió exactamente igual. Los mismos edificios, la misma luz en la ventana, el mismo ruido. Y sin embargo, algo se había roto en un lugar que nadie podía ver ni consolar. Porque para consolar un dolor, primero hay que poder nombrarlo. Y esto no tiene nombre. No existe la palabra para quien pierde algo que nunca tuvo nombre. No hay funeral para lo que nunca se inauguró. No hay viuda
o viudo de lo que nunca se habitó. Y eso es lo más cruel, que el mundo no registra esta muerte, que nadie va a llamar para dar el pésame, que nadie sabe que hoy se extinguió un idioma entero, con su fonética, con sus silencios, con esa palabra que solo ella entendía cuando uno la decía de esa manera precisa, y que quien lo hablaba está ahora de pie en una cocina o sentado en un escritorio, con la boca llena de un lenguaje perfecto que ya no tiene destino. Palabras que llegan a una puerta que nadie va a abrir, que nadie puede abrir, que ya no existe. Lo peor no es el dolor. Lo peor es el lugar exacto donde vive el dolor, en la certeza de que ella tampoco podría haberlo explicado, de que si alguien le hubiera preguntado, ella tampoco habría sabido decir qué eran. Y esa ignorancia compartida, esa imposibilidad mutua de definir lo que existía entre los dos, era precisamente el idioma. Eso era la gramática. No saber qué decir y entenderse igual. Ahora uno habla solo. Dice las palabras exactas, con la entonación exacta, con la habitación que ya no existe. Y el sonido no rebota en nada. No hay eco, no hay respuesta, no hay ni siquiera la certeza de que alguien recuerde que ese idioma alguna vez fue hablado. Se llora así, sin testigos, sin protocolo, sin derecho reconocido al duelo. Se llora en un idioma que acaba de morir. Se llora como el último hablante de una lengua que no fue escrita en ningún lado y que mañana, cuando uno también se vaya, habrá desaparecido del todo, como si nunca hubiera existido.